lapen ke hola ke claim ve ke bang puphan non ma arrest dam nagi lapen alang phan arrest pen alang phan loge loge arona ting pen lu en order ting alang phan court long case ke bon pen alang phan hatek lapen jokuni pin attempt to murder na so case pidensi alang phan nang ngi pesin le kumpiar lapen tuyang bong pen ang SP DC tung dam lo nang tum tek long lo lasi nilihin pen ke aprang si ke lason ke claim atung phan nilini plong pen lang phan condemn lo lapen alang tum phan ke lason mui tum phan ke la ke arjang long dak chak chi de je phan nili ta do ya ratum ha chuning ri lo lason ninut bahini do o ni aprang man tan nili tek long lo la aron re pen arjang long nang du dak kachutiki amen pen ba behabe parliament pen nakar benglong pin an ke bang son dupik lasi wes kar benglong thek long lo nili consensual along da me khiti eklem men pen enana muslim tum dak nang dulo nang do pen nili la so kar bilo chaw le song panchuning lo ila tum phan dak ahem fu tum phan ape chak che de je phan na tum mahin pen organize nili consensus ta do bithung la do la pen ke ko la pen parta me ukli consensus la pen parta me amre consensus long tadu la pen ke doramla consensus long tadu asidak di fulong tame dak tui mil jeng kro kari bulu chawle song mai fulang kan gemi o asidak di fulong tame rong ni hang malom kari bitu malong le selang du do pen langum do pen mo phibang ke thildet asi la sona tu bang ke chak che dan ngi ke chak ke iltum kari bitum sigi chak kari bitum chak po amen bang ke dak behabe parmen chenglok dak kachutiki amen pen kiti klem ji amen pen selang tu dua lasi la sona bang pu bang phe tuma phan ke chak che dan ngi la specialist la muslim atum ke bang dak ke bang cheng ji ang tum bang ke dak ke adimat long na chiri ke la ke je dak pene kiti klem amen pen be para klem amen pen along le ke la tum ke ave along le bang ke tum kar bitum sigi pe along tinda mi kar bitum skipe yes kar biang long is kar biang long kar bitum skipe lasinili ningkan proxy ningkan nar ke ba prang lo kar bilu chak le song to mal si hang det si chuning ri je nang tumle ahem phutum phan pura ladak chak che de je phan nang tum bori tha aben kar biang long to mas council pen ke kar biang long rules ateng pen section 3 ateng pen trading by non-tribal ekating pen lang tum phan ke la ke la high ke claim tum phan ke la ke than pon po la pen ke non ba ke pang thek paka pen si la tum phan beha pe parta me da ke claim dim klong pi phan tum bori pon po la son si isi pen la tum claim bom lo chu heta na tum chin lo buka janong ta me na chedan de ino la suna chedan de ta na ne tum alang kat jui lo kat sita phie ko chiklu jo nia philong thulo apen galang phan phatek ta beng aron teng non ta lang dijel si dolang bon we chinni sita lang phan phatek bek long lo lasi la son si kar biang long du o atok anu ta me la son be pana eklem amen pen kar bia along le long si do kar bituma along le long si do lasi anu ka pe long le kali kar bitum long le si do dak na tu thek long ji rong ni hang long ta me dak kar bitum si ke pe kar bitum along le long sigido sona tum sigido tum se nge mo pijo ke alang tum ke dak da nili ihorisi nilong ke bang nili amen ke sung se lo kar bia leader satum si muslim phan long lege jorji a leader satum si lasi nili hola sot ke nili kroi den de non inut bahini tum do nili amen sung se lo sung lo te lage alang dum pu sining neng thok tai me hang chero pot pu langali le thu de ke ngar kong chero pot plus nili pupelo nasi non nili puye bang ke social organization la pen student organization atum phan ke chuning riye bang ke chuning ri bang ke je la ang tan deng ke bang atum da kar bia long le long ke du nasi ke du abang ke pek pe de deng dim klong pek pe de deng lalu plong te itum dak local ke do tum da tum sejarah asayang deng da klem long po itum kar bia autonomous council pen non isi jo peraya teng pen nili order ra pier lo je da non ke
mani phan jong si dak dim klong pek ji pulong te ba longle phelang jong si amen chelar ji pulong te je dak karbirong asar amai pe mate karbirong asar atum pen NOC ave pin pen ke lada ke transfer ne pu order bang ke nile air office man lo thailo ye no objection certificate ke karbirong asar tum ben si pinang po atum pidet pen afisi alang tum longle phelang laso ka transfer ba ka chojor cholangan ta laso abang ke council so la pen si claim po la pen yaro tum tame laso ang deng bang ke alang tum ta claim po apen NOC longle pin pen ke mondor tum puno yaro tum puno revenue department tum ta laso sang deng ke claim kilo lasi lason so we son lason ke phonang il makar bi lo chal ya song abang fu lo chal le bang fu det kali kaprek tum da lason mon pi polok ta hai ba profit ta hai se lason ke claim abang fu bhan ke nilhin tum ke sudak pen pimrem lo la pen ke alang ni no hogle su tame karbelo to mas consul pen nil tum hukum pielo la pen ke DC pen SB bhan sudak pen hukum pilo lang tum no hogle du tame lang tum bhan arrest pen phatek long ke beng ji bhan nil hukum pielo sir sonalam bazar committee chairman pu ke penching ba elo pinya ni sike bazar bonang ji busike pu mon pe bona la ke hin ben thang nap ta ke dinja lam ave ethe la ke ning dugalam lo ning ki pungalam lo la ke an tinda ning pung lo me thang kar bi phan elong le sinang eto dak il long se dak bi habe pana e claim sida ko phan sinang apang lo rasana tum phan ke la ke il tum isi aleson binang ko sir koi sonalam ili tumalong rilong unregulated influx do asila so putha ke check ge influx ke do joini pen si check and balance ke la ke ni tum karbino to mas council pen NOC ke la ke dak rong asar phan rong kar birong asar pen si do vek nang ji la tuman ke check la pen ke check che la pen ke lang tum longle phelang PPG kapedo la ke kar birong asar tum pen la tum NOC do vek nang i pusin tum kar birong to mas council pen ni isi long che peraisi la pen ke aloke circle office yaro tumana pili elo la pen apar ke nikan ke thoma prang lo nili tribal tum mate inglong aso tum awa inglong aso tum jong si mane non tribal phan chupangri lo pulong te ha chupangri det pen la so longle phelang pen chenglok kadogo we alle longdun et nangji pu bangke la bangke ni tum ke longle je inglong aso aso pi chupangri pen hala non tribal tum muslim puno ba non tribal tum da ke laso alle ke longji pu bangke la bangke da ke piune usikar bino to mas consider tum che perailo la so teng pen si hal da ensil tame laso di mahaso tame so ni tuma reference ensil ang da che perailo ale doctor penching ki keso da bang for condition kosan pulasa non ko ke alang ni doctor ki pu teng tem mi muchorlo pulo asi tong sokot laso kacelang ye phan pene doi daru ke ke joy pen people pen li CM really phan hin pen ta la ke si da kote phan pijir lo tong sokot pen hai pen ne ke nam ye phan apen ke medicine pen jenglo treatment agutte ta kar bina to mas consultancy rabun po la pen par da mi dak un elo pulong te ne tum guhatian da me da ba guhati kita un e pulong te dilhian da me Nohok hospital में सेना दिन के पहुंचे फान कर बेंगल तो नमस्कार कंसल्टेंसी राबन तो